Hola, ¿Qué? estoy grabando. ¿Dónde que te lo iba a tomar aquí sentado? No sé si voy a hacer una receta. No voy a pasar por allá. Oye, Nunca la vi. comíame aquí un Pero- poquito de agua. ¿Está por ahí? Pero no sé si va a funcionar. Bueno, espérate. Vete con él, me dolió. Y aún así no te odio. ¿Este cuchara lo usa el tío? Sí, pero no sé. Pase otra. Pero huélela. No, pase otra. Yo creo que sí la usó. Ya. Y aún así no te odio. Ajá, ¿te compraste la galleta? Uy, 4. Yo creo que igual deberíais dejarlo como para postre, ¿o no? sí, pero primero lo voy a hacer y después lo voy a guardar. Sí, en el frío va a quedar más rico, heladito. Sí. Ya, ¿qué te tengo que anotar? Ah, ¿Qué te tengo que anotar? ahí en el cuaderno la fecha. Hoy día estamos a... Oye, Hoy día estamos a... Mira, ¿Qué día hoy día? es 17. Bien, sí, 17. Sí, porque dijeron que el jueves 18 y mañana el 18. Bien. Ya, te voy a meter estas cositas aquí. No sé cómo. ah, Te voy a dejar estas cositas. Algo no se quiere colar. Voy a demorar un poquito. Hazlo todo. Si dijiste que vaya a ¿Está hacer. listo? Listo. conmigo los 3 cazuelas también. Y ahora... Espérate. ¿Molí? ¿Molí, Fra? ¿Mm? ¿Molí? ¿Me voy a grabar haciéndolo? Sí. Muévela, Tienes que muévela. decir que tienen que agarrar un vaso. ¿Estáis haciendo la receta o estáis haciendo un blog? Estoy haciendo la receta. Se me olvidó. Primero hay que sacarle las cositas. Primero ¿Ya estáis grabando? el envase y después la crema. Ahí la crema y después hay que molerla. ¿Cómo le hace la Fran? Con un vaso. Con un vaso, porque si la haces con una cuchara te vas a demorar 1000 años. Pero no importa si se sale una. ¿Se Sí. salió? No, pero no importa, te aviso nomás. Ahí sí salió una, pero no importa. Si hay bastante ahí. Sí. ¡Bah! No. Yo creo que lo tenía que mezclar un poquito más cuidado porque si no, se lo van todo y tengo que hacer todo de nuevo. Ya. De ahí nomás, Fran. Se está saliendo. Oh, ¡Oh! Mejor recojámoslo. páusalo. Páusalo. Ya. Ahora saca el manjar para poder mezclarlo con esto. Voy a llevarlo a donde está el manjar. No creí que va a estar en el cielo. No. Brownie. Uy. Casi atropella a Lali. Si ven el manjar, díganme. Oye, ¿dónde está el manjar? Ahí lo vi. Ahora necesitamos manjar y leche blanca. Porque leche de frutilla medio mala y leche de chocolate, no sé. ¿Qué primero? El manjar. El manjar. Vamos a... Aquí. ¿Le puedo echar la leche también? Por moler. Sí, pues, pero espérate, primero mezclemos esto. Ven a grabar esto. Espérate, niña. Acépteme, ¿no?
O sea, melón. Eso no vamos a comer. Mira, ahí está mezclando la Fran. Una cucharada de manjar. Mira, ahí está mezclando. Y queda como helado. Ujú. Y ahora le vamos a poner un Queda poco como helado de de leche. Ahora leche. Ahora le echamos pequeña leche. ¿Cómo se llama? Un poquitito de... un chorrito de leche. No como todo. Un poquito. No mucho. Ahora está dando como forma media rara, ¿cierto? Ujú. Pero queda rico. Sí, mire. Mezclamos. Y Fran, te digo una mala noticia, pero vas a tener que comer en ese pote. Bueno, O el que sea. ¿Lo podemos limpiar? no, pues aquí vamos a mezclar las cosas. No, pero lo podemos limpiar por mientras. Pero los lados. No es que no es lo que lo saquemos y después limpiamos y después echarlo, no. Limpiémosle por alrededor. Por donde no está eso. Uy, sí, parece manjar. Parece manjar más Sí. claro. Y ahora Diferencia. echémosle Diferencia. Ahora echémosle la galleta. ¿Le echo la galleta? Sí. Mire. ¿Mm? Ahora la Francia me va a grabar. La galleta, échala acá. Ay. Agüita. ¿Ya? Listo, ya echamos. Uy, que está quedando como un manjar oye. Pero no, esto no es sodio, es triste. Por lo menos le digo. No sé si le dije en el inicio si era tritón, pero le digo ahora. A ver. Ahora sí. Así. ¿No sonaba el teléfono? No. Uy, ¿Por qué tiene que sonar? parece como cremoso. Es que mezclar muy bien, Fran. ¿Te hago el cemento? Que queda como un batido. Batido. Uy, se ve como... Listo. Es hora de probar. No, tú primero. Y a recoger una almendra y era un mojón del perro. Ujú. Toma. Gracias. Le falta más manjar, eso sí. Ahí está la tacita. Mira, vale. Mejor tú grábame. Ahora yo. Está cagado, Francia, ¿y por qué no te va a ver que esta puta ahí en la pasada? Le echamos un poquito más de manjar porque Sí, se veía dígame. como ¿Está por aquí, así abuelita? más o menos. Más o menos. Ahora sí que más rico. ¿Ya? A ver. Ah, ya me quitó, no hay problema. Gracias. ¿Verdad? Así que muy rico. Me he olvidado. Bueno, eso era todo. Ya.